what's up men, kembali lagi bersama satu-satunya Berta dalam channel Mata Berta Tretan Cepat. Kali ini saya akan coba ganti klakson motor saya nih motor saya dengan klakson Hella klasik. Ini klakson Hella klasik nih, kelihatan ya mereknya ya. Karena saya nggak suka, sebenarnya bisa pakai klakson keong, tapi saya nggak suka yang keong, saya sukaan yang ini. Jadi siapa tahu nanti suaranya kayak suaranya mobil, katanya sih begitu. Oke, cekidot seperti apa cara masangnya. Kita cek untuk suaranya yang klakson standar ya. Ya, pertama-tama kita buka dulu dua baut di bagian dasi atau covernya. Ada satu di kiri dan satu di kanan, letaknya ada di bawah patok atau totok motor ya. Tuh di situ. Nah, yang kiri sudah terlepas. Tinggal yang kanan tretan. Ini mohon maaf ya, videonya agak goyang-goyang karena tidak ada yang bantu nge-record. Jadi saya pakai tangan saya aja tretan. Begitu. Mohon maaf juga agak lama. Selanjutnya tarik ke depan. Nah, tarik ke depan bagian bawahnya, terus dorong ke atas akan terlepas. Nah, seperti itu. Mudah kan? Jadi tarik bagian bawahnya ke depan, terus didorong ke atas. Terus lanjut buka dua baut di belakang dasi atau di balik nomor. Itu ada dua baut tuh di situ. Ini saya pakai obeng yang agak besar ya, biar kekuatannya lebih, biar dapat kekuatan lebih gitu. Oke, kemudian baut di bagian belakang bodi, 4 sisi kiri, 4 sisi kanan. Ada di atas, terus di samping-samping itu, ada di pinggir-pinggir semua tretan. Nah, untuk yang bagian ini nih agak susah memang, jadi harus saya congkel pakai kuku. Kebetulan saya punya kuku, tapi saya skip dulu itu. Ngerjain yang bawah dulu tretan, cari yang gampang dulu lah. Nah, ini dikerjain lagi nih. Nah, tinggal dicongkel, ya dicongkel, bukan agak susah kan? Congkel, dibantu. Nah, sudah terlepas juga, tinggal satu lagi di bagian dalam tuh. Nah, agak ke dalam tuh. Oke, sisi kiri sudah selesai, tinggal yang kanan tretan. Santai aja, gak usah buru-buru. Yang kanan sama dengan yang kiri, 4 baut juga. Posisinya juga sama. Jadi hanya perlu obeng plus, gak perlu apa-apa lagi, gak perlu pakai kuncian dan lain-lain, gak perlu. Cukup bermodalkan obeng plus saja. Oke, tinggal satu baut tersisa yang bagian bawah. Setelah itu lanjut dua baut di bagian depan bodinya. Letaknya ada di bawah tretan. Nah, ini dia. Nih, nah ada di situ, kanan sama yang kiri, satu-satu. Gitu, cukup itu saja yang dibuka. Oke, ini yang kanan sudah selesai. Oh ya, nah ini sebenarnya di bawah lampu utama itu gak usah dibuka ya tretan. Tapi karena saya juga mau membersihkan sedikit di lap-lap gitu, jadi perlu dibuka. Oke, tinggal yang kiri. Nah, yang ini sebenarnya yang ini nggak perlu dibuka sebenarnya karena menyatu sama lampu. Jadi sebenarnya nggak usah dibuka kalau memang hanya mau buka bodinya saja. Nah, yang ini yang kiri. Itu aja tretan. Oke, beres. Tinggal copot. Copotnya juga mudah. Tinggal tarik aja ke depan. Nah, seperti itu. Gampang kan? Lalu buka soket yang nyambung ke lampu, tinggal pencet dan tarik aja, pencet tarik aja. Selanjutnya kita harus merangkai klaksonnya dulu biar tinggal pasang nanti. Nah, ini dua klaksonnya yang akan kita pakai, dan ini ada relay. Terus rangkaiannya sudah dapat dari tokonya seperti ini, jadi tinggal pasang aja, tinggal sesuaikan aja lubang-lubangnya lalu dicolokin seperti itu. Nah, terus setelah itu lanjut rangkaiannya ke dua klakson tadi itu, kedua klaksonnya. Nah, untuk positif dan negatifnya jangan sampai keliru ya tretan. Jadi ada angka yang sama di kaki klakson itu. Nah, angka yang sama itu menunjukkan yang negatif, kayak gitu ya.
Dan di sini saya menemukan angka yang sama itu angka 22. Kalau yang positifnya ada 16 sama 17 tadi. 16 sama 17. Oke, sudah selesai rangkaiannya. Nah, ini tinggal yang ini positifnya ke aki nanti yang merah itu. Nah, itu yang negatif ke ground, ke kutu positif itu aki, dan ke soket yang lama. Selanjutnya kita langsung aplikasikan ke motornya, dirangkai di motornya. Nah, kita cari-cari tempatnya, dan kebetulan saya nemu tempatnya untuk sementara di sini. Di atasnya aki ya, pengunciannya aki, tempat ngunci aki di bagian atasnya itu. Entah nanti enaknya ditaruh di mana, tapi yang jelas untuk sementara saya taruh di situ dulu. Ini yang merah ke positif, ke kutu positifnya aki ya. Langsung ditaruh di sana. Untuk yang negatif dibuka dulu ya tretan, biar tidak terjadi korsleting. Takutnya yang positif itu nyentuh kemana-mana, bisa jadi agak konslet nanti. Kadang muncul percikan-percikan itu kalau tersentuh sama obeng, tersentuh sama ground. Nah, ini yang negatifnya, yang groundnya saya taruh di kunciannya aki yang bagian bawah. Jadi untuk pangkon klaksonnya saya taruh bagian atas, sedangkan ground negatifnya saya taruh di kuncian yang bawah. Itu untuk nyari ground atau negatif dari klakson sendiri, dari relay ke klakson. Untuk sementara rangkaiannya yang agak berantakan, nanti saya rapikan kembali. Sebenarnya bisa nanti salah satu dipasang di tempatnya klakson yang lama ya tretan, tapi untuk sementara saya taruh di situ dulu. Nah, ini soket yang lama dari klakson standarnya ya. Nah, itu tinggal dipasang ke sana. Setelah itu kita coba tretan seperti apa bunyinya. Kita cek dulu ya. Oke, nanti dirapikan lagi. Ya, itu tadi cara ganti klakson standar ke klakson Hella klasik yang standar ya, bukan yang keong ya, persis kayak mobil Avanza, bener-bener kayak mobil Avanza. Tapi teman-teman bisa juga tidak hanya pakai merek Hella, pakai merek Denso juga boleh. Sekian dulu video dari saya, sampai jumpa di video selanjutnya. Tetap ikuti mata saya, Mata Berta Terapat.